Bus tongsa wngya da? Yang bus, bus ni tamsa kha. Bo khe, no. Bo ui khe alak wng tongkha. Alak, alak. Bo khe bo. Bo alak. Bai bwsa. Oi. Tamsa kha. Tamsa kha mane? Aro tam tam sai pheke. Chakha, mangso, wak bahan ta. Wak bahan, tok bahan, dal. Tok bahan, tok bahan. Hwnkhe tei kaisa tamo. Gudok. Gudok, ekdom gudok. Dal. Bumper wngkha, bumper. Dal chakha. Dal bo, dal bo bumper. Toli song borok no na chamung. Bumper khe songkha. Chwng tabuk biyang thang phirok lai kha ta na. Agartala. Tabuk jora songkha kisa. Tabuk second court. Second court, Amtoli, Habania. University nalaikha. University nalaikha. University nalaikha. Hai, hai ri. Chwng tabuk Lal Bising nogo sokphaikha. Bini amani, bini amani photo. Iko chair o rijak, tabuk panda chengya kho, phailainai jotono. Iko photo chwng omono twino phailainai norok. Yang bai silpike tai video nai tongthokjakmani wari wari wngsugo. Iko. Ei, bachai songkhe rochajagwi tongthokjaklai. Tam photo nailaisukha, video nailaisukha. Kaham khe no nukna rok naisukha de. Yang naisukha de. Bachai khe naijak. Kosto da wngkha norok phaimani. Kosto da wngkha phaimani. Chini bukhuk, Rajumala no. Hamjakmani manwi ta. Chwng joto miliwi mo iko. Khali chwng tabuk mono Rajun thani chwng yapharlaikha. Iko chwng yapharlaikha omo. Tini bono bini ma thwimani no chwng. Ma, air condition o phailaijak kha chwng. Tam tam chakha bai simi. Dai, thok sukha na? Thok sukha. Gudok se tei ek number. Thok sukha, ek number. Bus tong sa wngya da? Gudok. Yang bus, bus ni tam chakha. Bo khe, no. Bo ui khe alak wng tongkha. Alak, alak. Bo khe, bo. Bo alak. Bai bwsa. Oi. Tam chakha. Tam chakha mane? Aro tam tam chai pheke. Chakha, mangso, wak bahan ta. Wak bahan, tok bahan, dal. Tok bahan, tok bahan. Hwnkhe tei kaisa tamo. Gudok. Gudok, ekdom gudok. Dal. Bumper wngkha, bumper. Dal chakha. Dal bo, dal bo bumper. Amtoli song borok no na chamung. Bumper khe songkha. Chwng tabuk biyang thang phirok lai kha ta na. Agartala. Agartala. Tabuk jora songkha kisa. Tabuk second court. Second court, Amtoli, Habania. University nalaikha. University nalaikha. University nalaikha. Hai, hai ri.